Ná bara einhvern veginn ekki einn í röð eða ekki í gang. Þetta 5 ára. Já. Tómas, Jón, Jóhann. Tómas Green, nei það er hinn riðillinn. Ég skal... Ég er búinn að prófa hérna 10, 11, 12. Já, ok. Ég skal finna út úr þessu, ég ætla bara að setja streymið af stað. Sjá. Svona. Þarna eru þið. Svona. Og svona. Já, þá ætti þetta að vera klárt. Svona, sjá. Þú byrjar að búla. Jó. Þetta er 500 og við erum að byrja að búla. Já. Já. Þú byrjar að verka næsta ára.
ég skrifa viðbót? Þessi skrifa? Við getum þetta, já. Já, ok. Spáðu það hérna. Það er svona sem að gerast í skrifa síðan. Alexander byrjar. Við veljum það leikinn hann á. Skróla bara hérna. Hvað heitir þið? Gunnar og Pétur. Gunnar og Pétur, já. Það sem er hérna þá byrjar Pétur að búla þessu upp og hver fyrir leikins. Er 74 í 60 eða? Já, 57.
100. Spela med sina kvaliteter. Ja, mulla on näistä öronkin. Maailman opera, sen kertoo, sen kertoo, ilmeisesti. När du kommer ut i 15 eller att ha kommit ut längst före? Efter 15 år? Efter 15 år. Ja, nu är det.
Hvað gerir þá í tölvunni stöðum? Þetta tekið að stúlið. Core 1. Já, þá gerir áhverð þá svona miss og sem Svona? Já, save mode sem Save edge. Sem Pétur á móti Gunnar. Takk fyrir líka. Brynjar Alexander, Gunnar Skrifar og Alex Pétur. Alex skrifar fyrir náttúrulega bara einu lega. Þú að skrifa hérna. Hjálpa þig, ok? Þá það þarna með stríkborðinu Brynjar Alexander, Gunnar Skrifar og Alex Pétur þarna. Þá skrifar þarna. Hvað segir þú? Alexander og Brynjar. Brynjar. Skrólar bara neðan svona. Alex Móni. Já. Pétur. Og ég skal mér. Flott. Þetta ég var stundin þér? Já. Nei, ég var að skrifa hún í Það er það. Ég fyrir búin. Hvað heitir? Skiptu þráðar. Tilbúin að prófa bara? Já. Takk. Að búin að... En það er búin að núna. Dögum 60. Alex Móni, Brynjar. Kemur gaman þér. Kom igen nu. Stil, sticky. Fyrtiden.
Yeah.
vikur. Gunnar Brynjar. Alexander Pétur. Alexander Pétur. Já. Æ. Gunnar Brynjar. Við eitthvað Ríkvörð Master. Alexander Pétur. Já. Ég hérna.
Kastar bara að segja sem hann er búinn. Alexander Graf. Ekki hér. Yes. Tackar.
140. Nú tekur hún að því að þessi grænt og rautt, þá tekur hún þessi grænt. Og það Brynja sem hún. Kýlur. Kasta einn kýlur. Með vinslastakæli. Státtur það verður tjóður. Svo það er fristurlunina. Það er að drepa mínútu. Skilur. Það er yfir að. 40 Það var ekki gott. En það var líka búið. Það er að hitta fristurlunina. Svo komast til fínútuna.
Nokta skal det være 10. Effekter av nokta. Guðnaður sitt og það var skrifað hérna nú Gísóli á sig á hérna meginn og Brynjar
bara það góða. Pilótsvöð og Brynjar, Alex og 3 skíðabröðskjöð, já, 3 veikjast og hann var að skrifa þarna. Gunnar Alexander. En hann var stíginn eftir að skrifa það. Vildi hann að snakka það. Ég ætlaði bara að við spila píl og það. Já, það er ekki bóðs að veist. Og stoppa og það segir þið mótið og hvað stæðist þér? Já, það Gunnar og Alexander eiga hér. Já, hann er eftir þetta. Og hérna á þetta eftir þetta. Þá Pétur skrifa. Pétur Ólafs skrifa. Þú Pétur Ólafs. Og svo skrifa. Þetta er Alex og Alexander. Ok, hvernig getur við breytt þessu? Ég seti Það er eitt á bakkana lítið hérna og lengra fram hjá og það getur þetta í eitthvað. Já, og gerði borð þannig að sérðu gulagóðu. Ítt á það, ítt á 7, þannig neyri, gerir 7 og síðan continue bara. Það er ekki leikinn að bóða þetta. Já. og ég er að reynda af Alexander Veiga. Ok. Hver á að byrja búða? Tilbúin að húla það? Yes, sir. Þú byrjar að góða saman. Alexander Veiga. Byrja á Alex. Ok.
ég er með aðeins. Hérna er eitthvað grótað.
140.
easy temperature. Síðan ég var alltaf sko, það var áður þetta að koma, vellingarleikin það inni sem stjórnuna, en 100 húf, 10 fyrir rautt, 1 fyrir grænt. Og síðan bara öðru, hitta 10 tókturspil, hitta 10 tókturspil eða 5 tókturspil, bara öðru flæður síðan. Það gerist þegar sumum það skiptir í gröðum stundum það stíl í byggjum sko. Sníðina það ekkert maður þarf ekkert að hafa eitthvað svona spil sko, það bara allt eftir það rosa mismunandi þegar það kasta sko. svakalega mismunandi. Það eitt sem heitir Rikki. Hann bara svona, ég ekki svona fyrir það sko. Ég ekki sem gera þetta. Og þetta þokkabót, það víst mér vel á. Og það sína að Rikki hans. Já, ég sem reynd það sko. Svo var eitt hvað hann hérna. Hann sko hérna. Súlöfs. Og svo alltaf eitthvað alveg fram sko. Það bara búin að æfa þetta, gert mikið og svo. Það er líka mest, hann með Já, það sem gerir þetta hérna sko, því hann fekk og hann getur ekki steppa til. En ef hann gerir þetta, þá nefnir hann steppa til. Enginn sér ræður öður. Já. Hvað segir þið? Hvernig segir hvað? Ég steppi, svipum fólk, þetta stæðist. Það var rosa þessi vita með að gera svona og það var einhvern að segja og hann og hann
pílur sem við Núna? 3 pílur og síðan
með púlfur. Já, ekki. Ihr Arme, aber hätten auch nur Arme Ég svo við á úlingum. Já. Hann keppa. Hann keppa hann. Ég vil ekki geta keppt.
færa strákurinn að spila þarna til. Ég og Ottó og
Thomas och Otto. Jo, det var tjena. Ja. Johan. Hej Johan. Andres. Är det bra att höra? Nej. Ja, jag klarar av det. Eller, jag börjar bolla. Yes. Vad ser det? Sluta. Det ska aldrig för dig. Jo. Ja,
Inte bara antal utan. Det är bara en tom. Ja, det är på
Þú er bara búin að vinna leik núna til 108 eða ekki? Jó, svona
svo tapaði þessi tveim leikjum vann ekki úti. Það mann, þú tók þetta út í síðustu þær. Mann ekki besta undantekningu þitt. Já, í desember. Staður 121. Eitthvað rugglaður. Hann toppaði þeim 111. Svo fannst hann ekki 132 í áðurísinu. Það voru reynskýringur. Það fórst aftur. Ég er fyrir 20. Það sé 31. Það voru líka. Ég bara, ha? Það voru umsamlingar 91. Já, það er ekki að. Fyrsta voru í, það var fyrsta voru þetta. Skauðin eftir 180. Næstum 180. Hvað gerir 60-60? 60-60. Það var aftur í þetta. Sér leitið að 180. Ef þú átt 184 eða reynir ekki að þáttur þetta? Jú. Þú að segja þetta líka? Þetta er það? Nei, á jól. Hvernig var það? Græti. Já, Svo það er ekki á. var 8-2-0. Já, það er verið. Fjóri sé að kassa það. Kassa við liðinu, sko. Þú hérna sé ég, sko, 1, 2 og 0, 2 og 4. Það var seinst leikur, hefði þetta að vera, sko. Það var Sveinbjörn. Hann ekki. Tók hann inn á milli, það var búið að krassa í hann áður en að spila. Já, ég sé að Ég bara, Þegar ég var eftir að spila hann. ég held ekki. Hvað þá? Það er búin að spila mótið 8 á það. Jóður, erum við búin að spila? ég sé að þú er strik yfir, sko. Það er bara allt svona. Það er góð svo. Það stendur sem sé eftir skjöld. Hvað er það ekki búin að spila? Ég held það sko. Það er ekki að maður að spila. Það er ekki búið að taka. Nei. Hver er finnandi? Það er nú 6, það er Sveinbjörn sem á að skrifa hann. Hver er finnandi? Fyrrmyndur er 2, það er Jón Þór. Þú var það. Það var búið að tróða tíma þannig að það var að taka. Skrifum við svo. Stökkum okkur eftir upp á. Ítur og kóla. Það er fyrir að Það var búið það. þú varst að skrifa það. Það er fyrir að koma. Það er breytt búið það. Þú vissir það ekki á? Nei. Jú, hann færði það bara hérna stein. Hvað streym? Stein. Er það að sína? Svo sé. Svo. Bráðir. Þessi hjú.
Hey, Otto, wow. Is it all? Loksins. Oh.
10. Krakkar, þið getið farið og fengið hérna núna. Við erum að fá kastur á þitt bæði sem vilja hún fara og er það svo aftur og þið getið bara komið hingað og fengið frímun, sest aðeins og byrjið fljótlega. Wow!
Svo ef við verðum í stefnum, þá myndum við fá sér auka bás og setja það í kláðum allt í yfir. Þannig að það ná bara þetta svo í mótið í vilja. Við séum að hann að greita eitthvað óbært sem hann var allir. Og ég var í Kanada að alltaf stæðst af hún. Þú veist, hann bara allir í það. Og við hendur við í nærið til hann á ferðu sko. Og við vorum í aðstöðu og svona. Það er gaman að sjá það að koma út. Það er gott? Já. Þið eru að fæsta staðnum það? Ég veit ekki hvað það komið. Eða Svaðastofið er kvöldur út í núna. Svaðastofið.
að það er vel að húna. Hann er bara að æfa sig. Hann er að æfa sig. Herðu það, erum að byrja, nú er þetta ekki svona, þá erum að byrja. Bara margra mínútur. Veistu það ekki með því?
Hvad der sker? Hvor har du det, Søren? Nej, vi må spille over på det, vi jo. Ja, okay.
Får det där? Ja, det är det. Nej. Johan. Ja, det är bäst att 5 minuter och vinna 3. Okej. Första timmen där. Ja. Ja, vinna 3 tycker jag.
Stai per la plensa. No, anche. Stai dove? 2-3. Já, 2-3. Jättemycket.
Inn í átjánum? Já, á sumstöðu. Jú. Einu fyrir eftir, sen búið. Það búið að núna? Já.
57. Einfaldur. Senast över. Skipta þér, það er bara að skipta þér.
Besti undan að stundast í fólkuna.
Nei, ertu að grína?
Yes. Nej, jest wyjechał na
hann er fyrst fyrir 4. Já.
Vamos experience. Leggur gerur vendu á Það var alveg stóra út og það. 3 fyrir.
6. Nej, stöd 13.
Kom så. Var det roligt? Ja. Ég er alltaf dómari, sko. Þannig að það er út af dómarum. Takk. Það er spilað sko. Það er vatn. Hvað er það sko?
Já, ég er bara svona 6-9 fylgur hérna. Thomas, sástu það þriðja? Já, ég sá. Hvað er þú? Ég er náttúrulega, þú verður.
Komum svo. Þáttur. Absolut. Thomas, flyttar. Alex, Magna.
ekki best að sjö eftir? Jú. Solid.
Gerði ég ekki 26? Jú, það er 26. Þú voru það sem þetta er okkur átt í senstranum. Hann sagði að það ekki séns í sénskastingu. Vel gert. Ábyrgur. Já, á mynd. Frostu. Thank you. Thomas, takk fyrir fastið, hvort ég er. Já, og okkar.